Jotono khulumkha. Rangchakni takhuk tei bukhuksong. Chini Tipra Mothani wngwi phainai 30 tarik September 2023 bar Sonibar kwlaio. Chwng a dino 12 ghonta, 12 hours ADC area bon chwng call khaikha. O bonno charina bagwi joto takhuk bukhukrok chini Tipra Motha party no jogdan riphaidi. Tamni hinkhe chwng saimano o Tipra hasteo kwdwkma bosor romwi chwng birman kwphai tongmani, chini manthai soktai maya wng tongmani, chwng chakri manthairok maya wng tongmani, o birmanni katina bagwi tai chini Greater Tipraland, statehood demand, separate state demand, obono twi chwng khorang tisanai, obono twi chwng Delhi o chini thansano chwng phunuknai. Aboni bagwi phainai 30 tarik September o jotono kha bai khuk bai khe chini o bonno success khaina bagwi, kwplai khaina bagwi ang jotono ani kha bai khuk bai kobokjago. Hambai, khulumkha.